Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmaono muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika wati boma likufuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, feteleza, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa lero pa udindowu ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yayamba kupereka katemera wa nthenda ya mpox. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma likufuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, feteleza, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Profesa Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre pomwe amakumana ndi nduna yayikulu ya dziko la Scotland a John Sweeney yomwe imacheza mdziko muno. Mmawu ake nduna ya dziko la Scotland a John Sweeney yati dziko lawo lipitiliza kugwira ntchito ndi dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizapo za umoyo, maphunziro komanso kulimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Charles Chindongo ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boyce. Poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, a Sweeney alonjeza kuti boma lawo lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Mwachitsanzo iwo atchulapo ntchito za umoyo, maphunziro komanso kuthandiza anthu mdziko muno kulimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Mmawu ake nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ayamikira ubale wa maiko awiriwa ponena kuti wathandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Achaponda ati President Mutharika wapempha ochita malonda ochokera mdziko la Scotland kuti abwere mdziko muno kudzathandiza kukweza ntchito za migodi. President wanena kuti zinthu zonse ziyende bwino mdziko muno ndiye kuti za mining, za migodi. Chifukwa dziko lino tili ndi amati rare earth pa chizungu kapena tinene kuti doti lija la bwino limene anthu amapangapo ngati zinthu zina zofunikira limafunikira kwambiri, ndipo ife tilinazo migolo komanso nkhani ya graphite tinayo woteka, ndipo zimene zikaenda bwino ndiye kuti dziko lino sizikhala ndi mavuto ili yale. Anena kale kuti vuto lakhala dziko lino ndikuti katangale ndi zinthu ziphuphu zimene zoyosazalowa. A John Sweeney anali mdziko muno pa ulendo wawo wa masiku 4. A Sweeney anabwera mdziko muno pamene maiko awiriwa akukondwerera kuti atha zaka 20 akugwira limodzi ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. Nduna yayikulu ya dziko la Scotland a John Sweeney yapempha maiko olemera kuti athandize maiko amene akukwera kumene kuthana ndi mavuto amene akubwera kamba kakusintha kwa nyengo. A Sweeney apereka pempholi kuzomba atayendera zina mwa ntchito zachitukuko za Climate Just Communities CJC project m'bomali. Pakadali pano dziko la Scotland lati likupereka ndalama zoposa 8 billion kwacha ngati mbali imodzi la thumba la Climate Justice Fund la dzikolo lothandiza maiko kuthana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Mmawu ake bwana mkubwa wa boma la Zomba Lengard Chavura wayamikira ntchito za CJC m'bomali ndipo wapempha kuti ntchitoyi ipite m'madera ambiri kuti maderawo akwanitse kuthana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Kwambiri ngati Zomba ndife okondwera ndothokoza kuona thandizo limene a Scotland atithandiza makamaka pakuyang'anira nkhani za kusintha kwa nyengo. Thumba limene lili loyang'ana kuti no pakhale ndithu kuthandizaso madera amene akukhuzika ndi kusintha kwa nyengo. Munthawi yochepa chabe komabe ifeyo ndiwokondwa kuona mene kuno kwa Ngwerero ntchito zimene zagwiridwa ndi thandizo limene lili. Pempho lathu ndotino zitapitirira ukafikanso madera ena zikhoza kuchita bwino. Mwambo olumbiritsa a Enoki Kanzingeni Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina za boma uchitika lero ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre.
ofesi ya president nduna yati ndunazi ndi Mayi Rosa Mbilizi, nduna ya zamalimidwe, ulimi wa nthilira ndi chitukuko cha madzi komanso a George Partridge, nduna ya zamalonda, mafakitale ndi zokopa alendo. Mwambowu uyamba 2 koloko masana. Amalawi ayamikira ndondomeko yokhala ndi maphunziro a sekondari aulere omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika alengeza la Mulungu kumwambo omwe unakonzedwa ndi mulako wa alomwe kumulanje. Profesa Mutharika wati ndondomekoyi iyamba mu January 2026. Anthu osiyanasiyana ati ndondomekoyi ithandiza kukwaniritsa ufulu wa maphunziro kwa aliyense mdziko muno. Catherine Panda walemba ripoti ili. Nthawi ndi nthawi dziko la Malawi lakhala likuona ophunzira ena akupempha thandizo la ndalama zolipirira maphunziro awo a sekondari, ndipo ena amasiyira sukulu panjira kumene kamba kosowa ndalama za fees. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza la Mulungu za ndondomeko yoti sukulu za sekondari za boma zikhale zaulere kuyambira mwezi wa Januwale chaka chamawa. Magulu osiyanasiyana ayamikira ndondomekoyi. MPC inayenderanso mu mzinda wa Lilongwe komwe anthu akuti ndondomekoyi ithandiza manja omwe amalephera kuphunzitsa ana awo kamba ka mavuto azachuma. Pali bwino wakuti ana amakolo amene tili ovutikisisa akhoza kuchita nawo bwino pa mwayi wa maphunziro, chifukwa ana ambiri akulephera kupita ku sukulu chifukwa cha makolo kusowekera. Ngakhale ku primary kumene ana amapeza kuti akulephera mwina kusiyira panjira kumakwatiwa chifukwa choti chithandizo chikusowa. Ine nayilandira mabwino chifukwa zokuti ana athu ambiri akulephera zokuti kuphunzira malinga zokuti ena afe sitikukwanisa ndi ndalama mmene zilili. Nde tikusangana nazo zokuti a president ayankhula nkhani imeneyo nasangasidwa nazo kwambiri kumbali ya ineyo. Iyo ndi nkhani yabwino potengeraso kuti makolo athu ena afe kuti tipange survive timenera kuti agwire ntchito tsiku limene lolo apeze ndalama, sapeza ndalama zambiri. So nkhani imene idayendera bwino fwa zipititsa patsogolo maphunziro m'dziko lathu la Malawi. Omenyera ufulu wa maphunziro Alexon Ndalama ati ndondomekoyi yakwaniritsa ufulu wa maphunziro, kukweza chiwerengero cha ophunzira msukulu, kuchepetsa kusiyira sukulu panjira kamba ka zachuma, ndinso kukwaniritsa masomphenya maphunziro a 2030. Poyika ndondomekoyi anaonekera kale kuti maphunziro ndi ufulu wa mwana. Ndiye pasapezeke mwana amene angalephere kukwaniritsa maphunziro zaka zothofu chifukwa choti kachokera ubanja losauka kapena ali ndi vuto lina lililonse ngakhale kumashi. So zinaoneka kale kuti cholinga cha boma kuti kumalawi cholinga cha akumalawi kuno through our National Planning Commission chonena kuti ana akapita ku sukulu kamba Sunday 1 asachokeko ku sukulu asanakwanitse maphunziro a zaka 12. Pakadali pano bungwe la Corporate Africa International Foundation layamikiranso mtsogoleri wa dziko lino kamba ka ndondomekoyi ponena kuti kupereka chiyembekezo ku dziko. Mkulu wa bungweli Akei Philip Kagwa wati izi zikusonyeza kudzipereka kwa mtsogoleriyu pa ufulu wa maphunziro omwenso ali gwelo la chitukuko. Thokoze kapena kuyamika zimene President Profesa Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino walankhula dzulo pa chikondwerero cha mulako wa alomwe kunena kuti kuyambira January chaka chikubwerachi ma secondary school onse aboma akhala aulere. Tinachiona cha nzeru kuti izizi ndizofunika. Poyamba timangoona ngati kuti zimene andale yamalonjeza amakopa anthu kuti awavotere pa chisankho, koma dzulo taona lonjezo lili kukwaniritsidwa. Malinga ndi mapulani amaphunziro ofika chaka cha 2030 dziko la Malawi likufuna maphunziro akhale ofikira kwa onse ndinso apamwamba, ndipo mwazina ndikufuna kuti onse anyamata ndi atsikana azipeza mwayi omalizitsa maphunziro awo a primary ndi sekondari. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Mabungwe ndi maiko omwe amathandiza dziko la Malawi apempha aphungu a nyumba ya malamulo omwe angosankhidwa kumene kuti akwaniritse zomwe a Malawi anawasankhira pa chisankho chapitachi.
kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Lu Zhu komanso mkulu wa bungwe la AFDEP a Elia Zulu ndomwe anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otsekulira maphunziro a aphungu a nyumba ya malamulo omwe angosankhidwa kumene. Iwowa ati ndodzipereka kuthandiza nyumba ya malamulo kuti igwire bwino ntchito zake. Mwaitumudzi walemba ripoti ili. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Zhu wati boma la China lipita kuthandiza boma la Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo. Iwo ati mwazina dziko lawo layambapo kale kuthandiza dziko la Malawi kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa ndalama zakunja, chakudya, mafuta a galimoto komanso zipangizo za ulimi. Malingana ndi Lu, dziko la China laonjezera zaka zomwe dziko la Malawi libweze ngongole yake kufika pa 48 ndipo yakhulukiranso ngongole zina ziwiri za ndalama zokwana 1.5 million za dziko la America. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Africa Institute for Development Policy AFDEP Elias Yaphazi Zulu walangiza aphungu a nyumba ya malamulo atsopano kuti akwaniritse zokhumba za Malawi omwe anawasankha. Uthenga wathu ka AFDEP ndionena kuti Amalawi awasankha kuti asinthe dziko osangoti kuti asinthe atsogoleri. Anthu afuna kuti miyoyo yawo itukuke. Nde kutengera kuti mbuyo muti namaona kafukufuku akuonetsa kuti dzikoli zinthu sikuti miyoyo ya anthu ikukwera kwambiri, kusowa kwa chimanga, kusowa kwa zinthu zina ndi zina. Ndi anthu awasankha pa zimenezo. Ndi timapempha ma MP wakuti inuyo pamenepa muonetsetse kuti Amalawi chiyembekezo chawo ndi chachikulu kwambiri paino. Nde muone kuti kodanzanu mbuyomo zimene zimavuta zinavuta potani kuti inu mupite patsogolo. Ife kwenikweni ntchito yathu ya ku AFDEP ndiyo tikafukufuku azikhala pakatikati patsogolo pa nkhani ya chitukuko. Chifukwa zimenezo zimathandiza kuti mupange ma priorities okwanira zimene zoti muyikepo ndondomeko ambiri. Komanso zinthu mutamaona kuti kodi mavuto amene tili nawo atathetse bwanji, muziona kuti njira imene ingathandize kuti mavuto athe osamangoononga ndalama. Akamaliza maphunzirowa aphungu a nyumba ya malamulo atsopanowa ayamba kulumbiritsidwa kuyambira lolemba pa 27 Oktoba 2025. Kwa zaka zisanu aphungu a nyumba ya malamulo azikhala nyumba ino kugwira ntchito zitatu. Ntchito yamba ndi kuyimirira anthu amene awasankha kuti akhale mnyumba ino. Kachiwiri ndi kuonetsa kuti boma ligwiritsa bwino ntchito chuma chake. Ndipo kachitatu ndi kupanga malamulo amene adzigwiritsidwa ntchito mdziko muno. Ndine Mwaitumodzi kuchokera kuno ku Lilongwe. Boma laimitsa ntchito mkulu wa bungwe la Mera a Henry Kachache. Mlembi wa mkulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi watsimikiza za nkhani. Akachache awayimitsa ntchito kamba kuti akuwafufuza pa nkhani zina zokhudza iwowo. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika wati boma likufuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, feteleza, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa lero pa udindowu ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yayamba kupereka katemera wa nthenda ya Mpox. Takulandirani mu nkhani zathu. Nyumba ya malamulo yalimbikitsa aphungu atsopano kuti agwire ntchito mokhulupirika komanso kukambirana nkhani zokomera Amalawi kuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo. Wachiwiri kwa mkulu woyendetsa ntchito za nyumba ya malamulo a Joseph Manzi wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe komwe aphunguwa akuwaphunzitsa mmene angamachitire mnyumba ya malamulo. Tili ndi ripoti ili la Yamikani Simtowe. Aphungu 224 omwe anapambana pa chisankho cha pa 16 September asonkhana mu mzinda wa Lilongwe komwe akuwaunikira zomwe akuyenera kumachita pa ntchito yawo yotumikira anthu pomwe akhale akugwira ntchito ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Mkulu wa bungwe la United Nations ku Malawi a Rebecca Adadonto walimbikitsa aphunguwa kuti agwiritse ntchito udindo wawo moyenera komanso mokomera aliyense. Iwo alimbikitsanso aphunguwa kuti athandize boma pothana ndi ena mwa mavuto omwe dziko la Malawi likukumana nawo padakali pano.
wachiwiri kwa kalaliki wa nyumba ya malamulo a Joseph Manzi wati aphungu akuyenera kudziwa ndondomeko komanso malamulo oyendetsera zokambirana za phungu nyumbayi. Ndifeyo chiyembekezo chathu ngati staff ya parliament imene imathandiza kuti ma MP agwire ntchito moyenerera, tili wokonzeka kuwapatsa sapoti yoyenerera kuti ntchito yawo agwire. Ndiye kuti agwire ntchito bwino pali malamulo amene ayena kutsata. Ndiye message yayikuluso imene a clerk of parliament amawauza ndiyonena kuti chonde tsatani malamulo. Ena mwa phungu omwe ali nawo pa maphunzirowa ndi a Jafari Musa, phungu wa Machinga Mikoko, komanso a Patricia Wiskes, phungu wa Lilongwe City na Nkhaka. Iwo atsindika kufunika kokwaniritsa zomwe analonjeza kwa anthu omwe anawavotera. A Wiskes athokozanso mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika powapatsa udindo ngati mkulu wosungitsa mwambo kumbali ya chipani cha DPP nyumba ya malamulo. Kwa ine ndi chinthu chonyaditsa kwambiri chifukwa 16 years zimene ndakhala kunja kwa parliament ni nthawi yayitali. Komano chimene chikufunikira kwambiri nchona kuti kukhala pafupi ndi anthu, kulumikizana ndi anthu, kwagwirira ntchito imene anthu walonjeza. Ngati wana kuti ukufuna kumanga masukulu, wamangire masukulu. Ngati ufuna mijigo, wamangire mijigo. Ngati ukufuna kupanga misewu yabwino milatho, wapangire zimenezo. Andi anthu amakumbukira. Mu udindo wanga momwemo ngati chief whip ndionetsetsa kuti chipani cha DPP chikupitirira kupereka mwayi komanso danga kwa achinyamata. Nditengerepo mwayi kuthokoza mwapaderadera kwa a state president athu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chondikhulupirira ineyo ngati wachinyamata ndikundipatsa udindo waukulu ngati chief whip kuti ndithandize chipanichi kuyendetsa dongosolo komanso discipline nyumba ya malamulo. Aphunguwa awalumbiritsa sabata yamawa ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino ndiyemwe azatsekulire mkumano wa aphunguwa pa 31 Oktoba. Ukunso kudzakhala kuyamba kwa misonkhano ya aphungu mu gawo 52 ya misonkhano ya aphungu a nyumba ya malamulo ku Malawi. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yayamba kupereka katemera kwa anthu omwe ali pa chiopsezo chotenga matenda azilonda zapakhungu a mpox, pomwe chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi nthendayi chakhala chikukwera. Malingana ndi mneneri wa zaumoyo ku konsolo ya Lilongwe a Richard Mvula, katemera okwana 28,000 ndiyemwe akuyembekezeka kuperekedwa, pomwe anthu 19 mwa anthu 108 omwe anapezeka ndi nthendayi akudwalabe. Chinsinsi ali nzambiri mu ripoti ili. ya mpox mdziko muno. Pofika pa 20 Oktoba 2025, anthu 108 ndi omwe apezeka ndi nthendayi mboma la Lilongwe mwa anthu 134 dziko lonse. Izi ndi zomwe zachititsa azaumoyo kuti ayambe kupereka katemerayo kwa anthu omwe ali pa chiopsezo ngati ogwira ntchito zaumoyo komanso ogwira ntchito zoyendayenda. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe a Richard Mvula ati pakadali pano anthuwa akulandira katemerayo. Ndikatemera uja timene kuti timangosankha anthu amene ali pa chiopsezo choti matenda awakhoza kutenga kana akhoza kudwala kana sofa nawo kumene. Choncho ngati kuno ku Lilongwe ndi mpangano limwe likufikira anthu 28,000 kuti tiafikire, komanso anthu ake amene tikuyang'ana kwambiri number 1 ndi ogwira ntchito ku chipatala. Chifukwa wina yense amene akudwala mpox amabwera ku chipatala. Ife pogwira nawo anthu aja ntchito powathandiza timakhala pa chiopsezo chachikulu choti tikhoza kutenga matendawa, chifukwa njira ikulu yotengera matendawa ndikukhudzana. Mmodzi mwa alangizi zaumoyo yemwe walandira katemerayo a Judith Kazembe wati nkofunika kwambiri kuti ogwira ntchito ngati awa atetezedwe. Katemera amene wa mpox atithandiza ifeyo ngati ogwira ntchito ku chipatala kutiteteza ku matenda a mpox, chifukwa choti ndife amene timakhala oyambirira kumana ndi odwala akafika ku chipatala paja. Ndezitithandiza zokuti atiteteze ngati kuti mwina odwala amene takumana nawo ali ndi matenda amene ndikuti ife tikhala zoti tili ndi chitetezo kale kuti tisatengere matenda. Mpox
ndi matenda omwe amafalikira mwamsanga ngati anthu sasamala. Unduna wa zaumoyo ukupitirira kupempha anthu kuti azikhala ukhondo nthawi zonse ndi kutsatira njira zodzitetezera ku matendawa. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino yomwe osewera ake ndi atsikana ya Scorchers Love Mofazili wati ndi okhutira ndi momwe zokonzekera za timuyi zayendera pamene akunyamuka lero lino kukasewera ndi Angola. Awa ndi masewero oyamba pofuna kudzigulira malo ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe uchitike chaka chamawa. Timu yomwe ipambane pa masewero awiri idzapita ku mpikisanowu. Masewerowa achitika lachinayi sabata ino ndipo achibwereza adzakhala ku sabata yamawa mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula ndi MBC atamaliza zokonzekera, Fazili anati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti atsikanawa akagwira ntchito yabwino. Zokonzekera zonse zayenda bwino, chilichonse chimene kuti tichite tapanga tikagwiritsa nthawi imene tinayi nayo kuti tiyesese kupanga mothekera kuti mwina pomwe timachepekera tipalongosola ndi kuti zambiri tipalongosola zonse talongosola zonse atengera kuti zili bwino. Choyambirira tikupita ndi mtima kuti tikamenya game yoyambirira kwa Angola. And the game yofunika kwambiri kwa ife kwambiri chifukwa kuti imene ngati pasembolombira kwambiri ndi kutenga ndi mali zathu amene tikathuka panga. Ndi chikhulupiriro kuti game yoyambirira imene tidachita bwino, chomwe ndikukhulupirira kuti tikachita bwino. Singathenso kutivutanso kuti tipase chiyembekezo pa game imene tizamenya Malawi kuno pa 28. Ndipo banki ya National yomwe imathandiza timuyi yatinso ilibe chikayiko kuti timuyi idzigulira malo ku mpikisano wa WAFCON komwe kakhale koyamba mu mbiri ya Scorchers. Mkulu wa zamalonda ku banki ndi Mayi Akosahiwa. Ife ya National Bank of Malawi ngati ma sponsors ndife okondwa kwa basi, ndipo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti a Scorchers satipanga let down. Pamene afika patali, ndipo kumene ashokera kutali. Ifeyo tinkuwapanga support ndi kuwapatsa moral yonse imene akuyenerera akamapita pamene onyamula flag ya Malawi pa stage imene yoti ngati angakawine akhala ma finals a WAFCON for the first time in history. Ndi zinthu zabwino kwambiri. Ifeyo monga ma Blue Hearts a National Bank tili pambuyo pa Scorchers, and I'm sure Malawi yonse ili pambuyo pa Scorchers. Tikuwafunira zabwino zonse. Takati kwaona amene amasewelela ndipo tikudziwa kuti sakatikhumudwitsa, ndipo so tifuna kungwalimbitsa mtima kuti kumene ashoka ndi kumene kuli kutali, kumene kwatsalako ndi kwakufupi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika wati boma likufuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, feteleza, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa lero pa udindowu ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yayamba kupereka katemera wa nthenda ya Mpox. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Mawa bwino kwa nonse.